Hello ripengrang, rimchaksoa ia gitalgipa video-na. Dakemingna da·alde ang YT-ni bimingko change ka·na am·enga mo. Dakeming start ka·atenga. Da·o anga taridakengasane na·songna. Dakemingna logo-ko stepo, ia chichoni logo donga, uko logo-ko stepo. Buy and sell shares easily with Angel One. Logo. Rupees 0 brokerage on delivery trades. Open your free demat account now. Logo stepataha. Dakemingna iano mande skoteng dakgipako nike, first-gipako stepo, ia Google-ni sambolniko mo. Dakeming ia edit channel ingipako stepo. Dakemingna pencil dakgipako stepo. Dakeming ianiko te·e galatbo mo, nang·ni biming gitchamko, nang·ni da·o donenggipako. Dakeming iako stepilbo, pencil dakgipako, first-gipako. Dakeming iano anga te·e galatgen mo. Apsan stemkon donatpilgen anga da·o. Indake seatbo, Teng·jagring Koknar ine segen anga, Koknar, Koknar ine seataha. Dakeming iano save dakatebojok. Iano load ra·enga, da·o load ra·enga. Da·o dong·aijok. Da·o dong·aigenok. Da·o dong·aha, dakeming matchotjok da·ode. Da·o dong·aiha. Da·o dong·aijok. Nang·ni biming dongimin ia ong·katjok mo, Teng·jagring Koknar ingipa ong·katjok. Da·o dong·taijok. Matchota iasan da·alni video de. Bye bye sakantikon. Na·simang namnikgenchimode like, share ka·atbo mo. Dakeming ia kaike apin ka·atbo. Da·o mesokatpilenga anga. Na·songna mesokatpilenga, ong·aijok mo. Ia da·o dong·aijok.